Mi legadis interretajn demandojn pri paranormalaj spertoj, kaj estis rememorigita pri io kio okazis al mi, kiam mi estis infano. Malgraŭ tio, ke ĉi tiu okazaĵo okazis antaŭ 2 jardekoj, mi trovas ĝin sufiĉe timiga por kunhavi kun vi. Kiam mi estis okjara, mi loĝis kun mia patro, duonpatrino kaj 2 duonfratinoj, aĝoj de 7 kaj 6, en vere granda domo. Mia patro kaj duonpatrino foriris dum la semajnfino kaj forlasis nin kun vartistino. Ŝi dormis en la dormoĉambro de niaj gepatroj, kaj ni faris litkovrilan kampadejon en la salono. Meze de la nokto mi aŭdis strangan sonon. Io skrapadis laŭ la planko de la koridoro. Nia domo ne havis tapiŝon, krom en la dormoĉambroj. Ĉiuj koridoro kaj komunaj areoj havis lignan plankon. Ni havis 2 hundojn tiutempe, orkoloran reporthundon kaj labradoron. Do kiam ili kuris, ili faris multe da bruo. Sed tio ne estis unu el iliaj konataj sonoj. Tio estis tro malrapida kaj celkonscia. Io alia ĉirkaŭpaŝis en nia domo. Mi imagis iun teruran monstron kun putriĝanta haŭto kaj malfortaj kruretoj, ŝanceliĝantan supren kaj malsupren laŭ la koridoroj de nia domo, montrante sian kapon en la dormoĉambrojn, serĉante infanon por kapti kaj forpreni en la nokton. Miaj duonfratinoj dormis malgraŭ la bruado. Mi aŭskultis dum longa tempo, antaŭ finfine kolekti la kuraĝon iri kontroli. Mi eliris el la litkovrila fortikaĵo kaj prenis poŝlampon de sur la salontablo. Mi ekĉirkaŭiris la teretaĝon de la domo, serĉante la fonton de la skrapanta sono. La teretaĝo de nia domo konsistis el 4 longaj koridoroj, kiuj faris kvadraton. La kuirejo kaj la salono estis ĉe unu fino, kaj ĉe la alia estis tiu stulta ĉambro kun ĉiuj belaj mebloj en kiuj neniu rajtis sidi. Estas afero de riĉaj homoj de la generacio de miaj gepatroj. Kiam mi atingis la malpermesitan ĉambron, mi vidis ion moviĝi preter la piano ĉe la malproksima flanko de la ĉambro. Ĝi moviĝis en la apudan koridoron. La skrapaj sonoj revenis. Mi rapidis tien, poŝlampo enmane, provante ne stumbli sur io ajn. Kiam mi turnis ĉe la angulo, en la koridoron, mi vidis nian orkoloran reporthundon, urson, marŝantan tra la mallumo, per siaj malantaŭaj kruroj. Ĉu vi scias kiel foje hundo saltas sur vin, kaj vi prenas ĝin je la antaŭaj piedoj kaj iusence helpas ĝin stari? Ŝajnis ke iu faris tion al nia hundo, sed estis neniu tie. Mi rigardis urson ŝanceliĝi 4 aŭ 5 paŝojn, lia dorso al mi. Kiam li rimarkis la lumon, li falis 4 pieden kaj svingis la voston. Poste rekomencis marŝi kiel normala hundo marŝas. Li foriris al la ŝtuparoj aŭ la 2 etaĝo kvazaŭ nenio stranga okazas. La plej stranga afero estas ke, kiam mi kuŝis en la litkovrila fortikaĵo antaŭe, mi aŭskultis tiun skrapantan bruadon dum 5 ĝis 10 minutoj, antaŭ ol decidi kontroli. La hundo estis marŝanta ĉirkaŭe en la mallumo tiom longe. Per siaj malantaŭaj kruroj, malrapide kaj cirkle tra la domo. Ĝis hodiaŭ mi neniam eltrovis kial. Li neniam faris tion antaŭe, kaj neniam faris tion denove post tiu nokto. Sed ŝajne li ankaŭ timigis la vartistinon. La sekvamatenon ŝi diris al mi ke li malfermis la pordon en la dormoĉambro de miaj gepatroj, iris sur la liton kaj ekfaris sonojn kiuj ŝajnis kvazaŭ li provis imiti homan paroladon. Li faris tion dum multaj minutoj antaŭ ŝi
ŝlosis lin ekster la ĉambron, kaj li aspektis vere ĉagrenita la sekvan tagon, kiam ni interparolis. Verŝajne ne estas koincido, ke nun plenkreskulo mi estas kata homo.